En immersion dans l'innocence, quand je passais des journées entières au pays de l'insouciance. Et puis un jour, ma vie a pris un tout autre sens, bien avant que je quitte le monde merveilleux de l'enfance. J'ai gardé quelques souvenirs des larmes indélébiles, mais j'ai surtout gardé la marque irréversible de leurs coutumes débiles. Je me souviens de ces femmes vêtues de leurs paroles habiles, mais encore plus de leurs couteaux tenus avec une force malhabile. Je me souviens de leurs mots trompeurs, de leurs regards sournois. Je me souviens de ce rang de petites filles qui avaient le même âge que moi. Je me souviens qu'aucune de nous n'a eu le choix de fuir ou refuser d'accomplir ce farfelu devoir. Il n'y a pas un jour qui passe sans que je n'y pense. Rien ne se voit sur ma face, mais au fond, que de souffrance. Et quand je suis esselée, j'y pensais, j'y repense, mais je préfère me cacher derrière un mur de silence. Je me souviens du vent qui chantait sa symphonie de liberté. Je me souviens du sourire des nuages qui m'éblouissaient de leur pureté. De là où ces femmes m'avaient complètement immobilisé, afin que mon sang honore leur lame bien trop aiguisée. Je me souviens de n'avoir qu'une seule liberté, celle de respirer. Un seul choix, celui de me résigner. Une seule force, celle de pleurer. Par contre, il y a certains détails dont je n'arrive pas à me rappeler. Ai-je eu mal? Je ne m'en rappelle pas. Ai-je été tenailleux de souffrance? Ça non plus, ça ne me revient pas. Est-ce parce que j'ai passé ma journée dans le noir, ou simplement parce que la chair n'a pas de mémoire? Quoi qu'il en soit, il n'y a pas un jour qui passe sans que je n'y pense. Rien ne se voit sur ma face, mais au fond, que de souffrance. Et quand je suis esselée, j'y pensais, j'y repense, mais je préfère me cacher derrière un mur de silence. Et puis un jour j'apprends que l'opération chirurgicale que la coutume m'a imposée a plus crié que réparé un mal. J'apprends que ce n'est pas moi la femme normale et que leur pratique n'a aucune référence dans les saintes annales. Apprendre cette vérité-là est bien plus tranchante qu'une lame et occasionne une douleur encore plus tenaillante que celle du jour du drame. Qu'il faut accepter la mort dans l'âme, vivre avec une estampille éternelle, être une presque femme, voguer sur une mer d'émotions destructrices et des vents d'un moral qui fait des caprices. Parce que mutilé au nom d'une pseudo-chirurgie réparatrice, mutilé à vie, un vide, un manque, une gigantesque cicatrice. Et il n'y a pas un jour qui passe sans que je n'y pense. Rien ne se voit sur ma face, mais au fond je souffre en silence. Et quand je suis esselée, j'y pense et j'y repense, mais je préfère me cacher derrière ce mur de silence, car je suis mutilée. Je suis comme une estropiée, mutilée, mutilée, mutilée. Je suis comme une estropiée, mutilée.
Pardonnez-moi mon père, mais je ne compte plus me taire. Pendant des décennies, ils ont pensé pour moi, ils ont parlé pour moi, ils ont décidé pour moi. Mais là, je crois que ça suffit. Ma voix et mes propres choix seront nettement plus adroits. Car autant nous ne savons pas le poids que ça fait de transporter un phallus, autant ils ne sauront pas la force qu'il faut pour porter un utérus. Alors que chacun soit son propre témoin et que tout le monde s'exprime, et moi je commence par dire que mon sexe prime. Pardonnez-moi mon père, c'est juste que je ne compte plus me laisser faire. De toutes les manières, ce que je dis est souvent qualifié en crime, alors que craint une condamnée d'office, plus rien ne l'opprime. Alors, pardonnez-moi mes impairs mon père, mais ma vérité ne finira pas sous terre. J'ai décidé de mettre fin à la religion de la souffrance en participant à la révolution qui abolira le culte du silence. Non, je ne compte plus me taire. Pardonnez-moi mon père, mais je ne compte plus me taire. Ma réalité, désormais, ne finira plus sous terre. D'ailleurs, il n'y a plus de place au cimetière pour enterrer mon quotidien tragique. J'ai même décidé de déterrer tous les fantômes qui hantent les lèvres tétraplégiques. Je ne compte plus me taire, et c'est pour cela que je fais en sorte que mes mots et mots envahissent l'atmosphère. Et je sais que la peur et la honte sont les armes de répression à mon encontre. Mais la honte, j'en ai fait des crampons, et la peur, je suis allée à sa rencontre. Alors je ne compte pas me taire, c'est bien plus qu'une décision ferme. La ferme, trop souvent j'ai obéi, mais aujourd'hui j'y mets un terme. Car on a lu noir sur blanc dans les yeux de nos mères et grand-mères la douleur dans ses yeux qu'elle gardait sec pour rester digne et fière. Et comme elle, non, je ne vais pas me taire. Je ne vais pas me taire. Pardonnez-moi mon père, je ne vais pas me taire. Oh non, je ne compte plus me taire. Je ne vais pas me taire comme elle pour ne pas avoir à mourir avant la mort. Non, je ne compte pas me taire pour ne pas être un simple corps. Je ne compte pas me taire surtout quand je suis pas d'accord. Je ne compte pas me taire sous prétexte qu'une femme qui parle a tort. Je ne compte pas me taire pour ne pas être ce tertre en mode survie. Je ne compte pas me taire parce que j'ai aussi mon avis. Je ne compte pas me taire, je vais exprimer mes envies. Non, je ne compte pas me taire parce que ça peut sauver une vie. Je ne compte pas me taire, je ne veux pas traverser l'histoire en vain. Non, je ne compte pas me taire, je vais chanter mes oraisons d'espoir. Non, je ne compte pas me taire, je ne veux pas être cet utérus condamné à ne cracher que des bébés qui doit ensuite boucler ses lèvres et rester bouche bée. Non, je ne veux pas être cet utérus qui doit s'excuser de ce qu'il représente, qui doit s'accuser, qui doit se recuser sous prétexte qu'il tente. Non, je ne veux pas être qu'un utérus, qu'une machine à contenter. Je veux être bien plus, un recueil de vie mais aussi d'histoires à raconter, pour pouvoir un jour témoigner que bien plus que des femmes, on a été aussi des âmes qui ont compté pour l'humanité. Tout comme ces hommes qui naissent libres et égaux selon la Déclaration universelle des droits de l'homme. Oui, c'est mon droit et je ne compte pas me taire. Oui, c'est mon droit et je ne compte pas me taire. Non. Defekanda tatugu
Let me be me, myself and I. Let me be, let me be, let me be. Je réclame au nom de la norme qui déclare que les hommes naissent libres et égaux. Je brandis la parole comme arme de défense de mes droits et non pour tuer un quelconque égo. Hélas, le monde oublie trop souvent qu'une femme c'est aussi un homme avec grand H. Et c'est pour ça que je le slame, pour qu'on me le nie pas. Et j'insisterai sans relâche. Adam, je demande simplement le respect de mes droits sans pour autant soustraire un seul au tien. Et si j'élève si souvent la voix, c'est parce que quand on ne parle pas, le monde déduit qu'il ne se passe rien. Rassure-toi, je ne viens rien retrancher à ton statut de mal. Respecter mes droits promis jurés, ça ne te fera aucun mal. Tu n'as rien à perdre, je te promets, sauf peut-être un ramassis de l'heure qui te fait croire que tu n'as de valeur que lorsque tu t'auto-proclames supérieur. Et si j'appelle si souvent les femmes à la révolution, ce n'est pas parce que j'ai pour les hommes une quelconque aversion. Il y a que la nature a décidé que mon âme habite un corps de femme. Alors permets-moi de conjuguer mon slam au féminin sans état d'âme. Laisse-moi conjuguer mon slam au féminin sans état d'âme. Let me be, me, myself and I. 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 Et si je refuse qu'on éteigne mes rêves, ce n'est en aucun cas un combat pour que les tiens crèvent. Non, Adam. Et si j'ai autant de respect que toi, rassure-toi, la terre aura toujours le même niveau autant pour toi que pour moi. Et si je refuse que mon corps soit le réceptacle de la violence, ce n'est en aucun cas pour faire passer les tiens sous silence. Et si je refuse d'être l'apanage de la faiblesse, ce n'est pas pour nier le fait que ton corps soit plein de hardiesse. Rassure-toi, Adam. Non, je ne suis pas un effet de mode qui essaie de rentrer dans une mouvance. Non, je ne sais pas suivre. D'ailleurs, je ne suis pas souvent à jour question tendance. Je ne fais pas le truc du moment juste pour suivre le mouvement. Non. Je ne suis qu'une simple réaction de mon environnement. En 1994, je n'avais jamais entendu parler de féminisme. Mais je ne l'ai pas non plus attendu pour me reconnaître dans le visage des femmes qui ont marché sur Grand Bassam. Je ne l'ai pas non plus attendu pour me définir comme une branche de l'humanisme qui a juste décidé de consacrer 60% de ses textes dans son slam au féminin en l'honneur des dames. Alors laisse-moi conjuguer mon slam au féminin en l'honneur des dames. Let me be, me, myself and I say, let me be, me, myself and I. Et si pour les mêmes efforts je réclame le même traitement, ce n'est en aucun cas pour avoir les moyens de m'offrir une culotte de commandement. Et si j'aspire à des postes de haute responsabilité, ce n'est en aucun cas pour subordonner ta masculinité. Et si souvent je peins la météo de nos utérus, ce n'est en aucun cas pour t'empêcher de chanter les émois d'un phallus. Tout le monde a une voix, à chacun de la faire valoir. En tout cas, ne me tiens pas responsable de ne pas savoir la couleur de tes déboires. Adam, je ne sais pas ce que ça fait d'avoir une pomme d'Adam. Je ne me bats pas contre le masculin, mais plutôt contre les bourreaux et ce système qui, au fond, aussitôt près
qu'est-ce derrière ton silence mesquin que tu portes si bien pour cacher tes problèmes? Ce système qui dit qu'un homme jamais ne pleure, qu'un homme ça ne montre pas ses douleurs. Eh bien si ça te convient, à chacun ses poids. En tout cas moi j'ai décidé de libérer les miens en conjuguant mon slam au féminin, et ce et à haute et intelligible voix. Laisse-moi conjuguer mon slam au féminin à haute et intelligible voix. Let me